Jao, is neet te gaon knikse, hè, jao, jao. Wieso? Die lui klappe veur mich. Gekke awwe nummer. Dat is zuur, jónges, veer weite toch gein klappe. Wèts se waat ze aan 't is? En sop 't dich mer op. Gratis, trök, noe, hey. En gauw. Wèts se metein wae de baas is? Zie gaon klappe, hè. Die höbs zeker thoes ouch niks te vertèlle, hè? Aw gries doof. Ich zal dich dat ins vertèlle, dan kins doe taenge de maan beginne. Es ich zèk trök, kums se trök. Ónmiddellik. Hie zóls se pisse op de punt van mien sjoen. Mót ich dat noe doon? Nae, awwe honderd. Dat is gaar neet de bedoeling. Zal ich 't zo mer ins taenge de lui vertèlle, Gradus? Tot v'r op vakantie zien gewees. Oh. V'r zien nao Oosteriek gewees. Dank je, zèt ins gauw hei neer. Hei neer. Zèt 'm neer. Noe. Emancipatie. Jao, waat me toch vandaag is 't ouch emancipatie. Hie zóls se pisse op de punt van mien sjoen. Zèk, Bert, mer doe waors aan 't zègke tot v'r nao Oosteriek gaon. Jao, v'r zien nao Oosteriek gewees. Mit de bus. Mit de bus. Jao, jao, sjiek. Sjiek. Mót geer ouch ins doon. Mót geer ouch ins doon. Mit zoe'n bus, dat is sjiek. Mit zoe'n bus, sjiek. Dat zien zoe'n ganse moderne bus. Jao, ganse moderne bus. Jao, dao zit alles in. Aldrie. Jao, 'ne radio. 'Ne radio. En 'n televisie. 'Ne televisie. En 'ne chauffeur. 'Ne chauffeur. En 'ne video. 'Ne video. Doe hoofs mich neet nao te zègke, papegei. D'r zal euveral mer eine van drieje, huur. Maag ich wiejer gaon? Jao, huur, goej mer in de groep. Ein bar. Jao, gelökkig zal d'r waal mer ein van drieje. V'r zaote nog gein 20 minute dat de bar al leeg is. Ich wou ein draaiburger. Wèt geer waat ein paar waor in die bus? Dat zeet d'r neet. Wèt geer waat in die bus zaot? Ein wc. En ein echte. En ein pot, en ein bril. Ah. En die zal d'r neet op, ging 't roede laarm opbrande. Nae, Gradus, dat roed lempke bove de deur, dat geit allein mer brande veur de lui te waarsjouwe tot ich d'rop zaot. Oh, dat is waal neet veur te waarsjouwe. Ich staon kóm door de deur. Stinkdier. Nae, dat is ouch neet veur te klappe, mer geer snap 't gaar neet. D'r zit zoe'n roed lempke bove de deur. Dat is allein mer veur te waarsjouwe tot geer neet mie d'rbij kint. Kint geer uch veurstelle dat ze nog eine in ziene kop haolt veur op dat wc'ke te kómme es zie mit häör derrière kump, zat en noe zat dat putteke zit? Gekke nek. Jao, die jónges zien dat zoe bezig. De wc, Bert, de wc in die bus. Dat waor es v'r reden euver de autostrasse. Snap niks. Waat, hè? Dat hadde ze nudig, de wc, veur es v'r euver die autobaan ginge zoe, en v'r stopde bie die Raststätte. Dao hadde ze al sowieso neet mótte stoppe. Gadverdamme, wat ein zwijnerij. 't Ete, de wc, ete, zwijnevleis, knabbele vet. De wc is eve groete zwijnerij. Dan móste ze stoppe. Nae, ze hadde d'r gaar neet mótte, ze hadde mótte stoppe boe die borde stónge, tot ze kós ete. Wat veur borde? De borde langs de waeg, boe ze kós ete. In Duitsland vinds se gein borde boe se kins ete. Allein mer in de Raststätte. Nae, Gradus, dat höbs se neet good opgelet. V'r waore nog neet euver de grens, gewoon de groen, groen. Zoe good. Jao, ze neet zoe good, hè. Die lach mit ein hiel stómme. Zoe ongeluifelik. D'r stónge in eder geval zoe'n groete blauwe borde, dao stóng 't op. Esse. Ich höb 't gezeen. Esse, Esse, dat is ein plaots. Nae, dat is ete. Esse, dat wies nao de plaots. Esse. Nae, Gradus, die madame mit de watjewatjes, die zag: es geer oet in Duitsland kómp, is Esse ete. Lier me noe gein Duits. Jao, oké, die geefs weer geliek. Kriegs toch altied geliek. Oh. Zal ich waal zègke, mer Esse is ein plaots, zjus 'tzelfde wie Frankfurt, Berlien, Hamburg. Dat is allemaol Esse. Berliner bollen, Frankfurter Würste en hamburgers. Allemaol Esse. Jao, dat gief, oké, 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 es geer daoveur klap, dat gief 't zich in Duitsland, mer in Oosteriek gief 't zich dat neet. Nog erger. Wat dan? Vrete zien eige lui op. Ich höb 't op de kaart zien staon. schnitzel. Wèts se waat 't versjèl is? Jao. Die waere gepaneerd. Jao, mer wie v'r toch in Oosteriek aankwaome, höbbe v'r op zoe... Nae, nae. Waat? Iers vertèlle van aan de grens, hè. Waat? En ich raad zo, die Mieke waat dao stóng. Oh, jao. Die commies. Strand, strand, zèk ich. Raoj ins waat die aan mich vroog. Jao. Vrouw Berber, laot ins hure waat ze vertèlle. Jao, ich zèk die aw thoes alles te vertèlle. Ich höb niks te zègke. Ich höb 't 'm ins oetgelag in good Duits. Jao. Jao. Zeker. Zag niks, ich höb taenge häöm gezag: "I have the broek aan thuis." Jao, en Berber, toen kwame v'r in 't hotel en dat waas sjoen. Oh, sjoen, hè. Jao, dat is zjus wie in 't beukske. Oh, prachtig, jóng, zoe taenge de berg aan. Zjus wie in 't beukske. Mit die palmbuim dan. Zjus. Palmbuim? Jao. Ich gaon neet in Oosteriek gratis. Dat waor 'n Honolulu. Wie waor dat? 'n Honolulu. Dat waor 'n Honolulu. Moos ich mit dat rete rökske? Jao, dao höb ich boete geloupe mit zoe'n rete rökske. Hoela, hoela. Oeh, en alle manslui kómme nao boete. Jao, dat zal waal. Ich höb kannibale. Jao, die höbbe noe zoeväöl vleis gezeen. Nae, jao, trouwens, hadde v'r 't dao neet euver. V'r hadde 't euver Oosteriek, euver de gemze. Oh jao, die gemze. Die wil gemze. Och, die waor... Wil manslui en wil gemze. Dat wil gemze. Jao, zeker. Jao, jao. Gratis waor sjitterend in 't hotel. Mer ich gaon ins eve taenge de meidskes vertèlle. Ich gaef 't uch te raoje. Es geer ins 'ne kier nao Oosteriek gaot, vrouwlui, luuster waat ich uch zèk. Geer mót in ierste geval nog 'ne kier gewoon nao Hinterglammerbach. Jawaal, doe mós nao Hinterglammerbach gaon. Prachtige streek. En dan mót geer uch skiles pakke van der Toni. Zie kinne v'r. Wèts se, d'n Toni? Wèts se nog, die, oh. Jao, tot hae broen en de res wit. Dao wèts se niks van. Dao wèts se neet, dat höb ich dich vertèld. Jao, mer get sjoens, dat Toni. Ich höb dao sjitterend skiles van gehad. Ich höb heerlik geskied dao. Ah jao? Jao. Dat vertèlle ze aan de lui, hè, mit d'n erme Toni, Germ. D'n erme Toni in 't daal en zie bove op de berg. En d'n erme Toni mer sjrieve: "Frau Bärbel, rutschen Sie mal ruhig nach unten." "Ja, Frau Bärbel, so ist richtig, aber halten Sie die Beine zusammen. Sonst kommen die Tannenbäume dazwischen." Kint geer uch veurstelle mit 'ne snelzeiker euver die denneboum? En dan mer taenge ederein vertèlle tot die buimkes zoe geel waere van de zoere raege. Zèk, vinjs se 't neet 'ne kier leuk um mich zoe, zèk, Gerard, jóng. Waat zag, kóm gezellig nao bótte, 't is nogal leuk, dan zitte v'r gein ónger de, en dan bis die sjöld good te mooi. Die geit gaar neet durve te skië. Wie durf ich? Die de iegel in de gróndverf. Jao, dao höbs se e stökske gevloge, mer doe gings waal op de snoet. Dae kin zich neet hoegtevrees, weit geer neet dat ich skië? Wie? Good te mooi. Wie hoegte? Die geit hoegtevrees. Oh jao? Jao. Neet soms. Nae. Soms is iemand die zich ins soms in doet en dan denkt hij, zo'n twee paar sokke aan, ich bön d'r al duzelig. Jao, mer ich bön toch, weit ich, gegange in 't sleepliftje. Jao, jao, dat klop. Kómme v'r in Oosteriek weer taenge, die zag: "Grüß Gott miteinander." Ins waat hae zag. Welke Maya trèkke ze die dinger ins hoeg? Nae, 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 die, wie se mit höbs gedaon aan de wedstrijd. Oh jao, zeker. Ich höb mitgedaon aan de slaodere. Slaodere. Aan de slalom, hèt dat. Nae, gratis, dan mós de lui niks wiesmake. Ich höb niks umgeslage. Nae, die zelf mós se umslaon. Nae, dat höb ich ouch neet gedaon. Ich bön um de paal. Jao, jao. Aha. Wie ich ónger waor, mer dat waas die sjöld. Ich? Jao. Die zag: "Berb, doe mit aan de gasterenne." Jao. Doe mit aan de gasterenne. Toen zag die skileraar: "Go!" Hans van de Heer stond. Hop, hop, hop. Dan ging ze euver de kop. Waor opgesop. Dat zoe in de sties al. Jao, dat zoe in de gips vandaag de al, leuk. Jao. Mer waal sjitterend. Jao, sjat, hè. Zèk, es ich in de kop waas, kóm ich van de bühne aafkómme. Dan mós doe neet mie dat ze gein op de gratis gaon zègke, dan kóm ich van de bühne aaf. Nae, sjat, nae. Nae. Nae, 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 jóng. Gewoon ónger de taofel, hè. Zèk, Berb, zo, es v'r noe, 't is bijna waal winter, hè. En nao de vastelaovend gaon v'r mit die lui allemaol op wintersport. Nae. Waat? Die zoepe mit de wilde. Jao, Mer sjat, zoeväöl lui kriege v'r toch waal in eine bus, hè? Vraoge v'r Herman. Herman is noe in Paries, hè. Mer Herman kint good sjeffere. Kriegs se neet in eine bus. Mer dan gaon v'r toch mit eine dobbeldekker. Eine 120, dao kriegs se mich neet in. Veur waat neet? Dao zit geine sjeffeur bovenin. Die is stom, die is ech stom. Kan ich dat al 100 kier hure zègke, dat weit ze nog neet. Dao zit geine sjeffeur bovenin. Nae. Nae. Gelökkig. Zalle v'r dan mer ins aan de gang kómme, gelökkig? Waat? Zo veur zinge hie. Oh jao, wach effe, mót ich effe get zègke. Wils se effe oplètte? Bie 't volgend leedje, dat geit euver Oosteriek, höb ich ein prachtige solo-jodel. Jao, jodelsolo. Wils se neet zègke dat se geis jodele? Jao, ich gaon jodele gratis. Jao, sjitterend, huur. Zie je, jao, jao, let mer op. Nae, klap nog neet. Wach, hè. Klap, dat doet ouch eine leuke aovend, jao. Zie je, jodel. Ich gaon jodele, en wie? Heerlijke Maria. Maria Calvas. Noe, jóng. Riep ós aan de trek, kwak, wiener, kwakzak en dan gaon v'r aan de gang. 't Keur. Allee! Veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees. Veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees, wat höbbe veer gefees. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang. Mit de snel zeker óngerop, want waor die berm van mie blie. Holla die, holla die, oh. Veer zónge same op de snee. Holla die, holla die, hey. Veer zien dao op ós skieë, zoe in de veerse snee. En dat waor gevalle, dus ging dat gaar neet. Es ich dat ins verraoje, vertèl ich 't mer neet. Want 't land van op de latte stóng weer op zien geziech. En veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees. Veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees, wat höbbe veer gefees. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang, mit alles d'rop en d'raan. Wat waor die berm van mie blie. Holla die, hey, holla die, oh. Veer zónge same op de snee. Holla die, holla die, hey. Veer zien dao op aan 't danse, zoe in de polonaise. Veer waore boete aosem en gaove haos de gees. Op Achterpatse kratse, dao dege veer aan mit. En nao de lèste jodel, dan krómpe veer in bed. En dan gaon veer weer, hè. Want veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees, nao Oosteriek gewees. Veer zien mit de bus nao Oosteriek gewees. Wat höbbe veer gefees. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang, Tiroler Volksgezang. Veer hadde sjoen, Tiroler Volksgezang, mit alles d'rop en d'raan. Wat waor die berm van mie blie. Holla die, hey, holla die, oh. Veer zónge same op de snee. Holla die, holla die, hey. Holla die, holla die, hey. Holla.